intoki yawe ntizazi mufite mu ntoki. Moto yako haitazima. Hari inko kugira mu ntoki. Kuna moto ambayo uko nayo mikononi mwako. Hakuna mtu atazima hiyo moto. Izaka. Itawaka. Izaka. Itawaka. Igirigwa ishari. Watu wasikie wivu. Uyigumane. Endelea kuwa nayo. Uyurira ni ndege. Upande ndege nayo. Wewe. Uri mu bahungu 40 b'abanyamurenge. Uko katika wa vijana 40 wanyamurenge. Imana yashizeho inyenyeri. Ambaye imeweka nyota. Bazakora ibidasanzwe. Ambaye watafanya mambo ya ajabu. Iwanyu aho wavuye. Kwenu mahali umetoka. Uzabuka urusengero runini cyane. Utajenga kanisa kubwa sana. Uzageza abazungu 15 iriya warutu. Utakuwa na peleka wazungu 15 huko kwenu. Uragiye hanze. Unaenda nje. Tuzaturayo. Hautakaa huko. Ntabwo uzabayo. Hautaishi huko. Ubuturo bwawe. Kwako. Ni kirere cyo kuvuga ubutumwa. Ni anga ya kutangaza injili. Amen. Uzagenda rero kuri visa yawe. Uende uangalie kwa visa yako. Hazabara akantukira burabucya ngo kunani kujya hazabara akantukira. Utakuwa ishara ya nyeupe, nyeusi. Se kutawunumva neza. Ndakumva cyane. Hazabara akantukira burabucya uzorebe gutya akantuka meze kagasitare kirabura iri kuri iyo visa yawe. Kwa visa yako kutakuwa ishara ya black. Imana yambwe unimara kuvuga no magambo. Nikizungumza maneno haya. Nasasengera abandi bantu batatu. Nitaombea watu watatu. Nukuri simpubuka. Sitaongea tu. Ikindi tugiye gukora. Kitu kingine tunataka kufanya. Tugiye gutambira Imana. Tunataka kuchezea Mungu. Umunota 2. Dakika 2. Utange microphone. Tupeane microphone. Imana ibagirire neza. Mungu atendee mema. Banko dushikamo. Weka nanga. Nitumara dusenga Imana. Alafu tuombe Mungu. Turangize. Tumalize. Shikamwa da. Weka nanga. Aba pasteri batatu gusa. Hawa wachungaji watatu. Abandi mutureke. Wengine wakae. Sawa. Nabo ngushizemo. Hallelujah.